Чутайри вӑтам шкулта вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне тӗплӗ хатӗрленсе ҫитнӗ. Пӗлӳ ҫуртне сумлӑ хӑнасене кӑтартма та намӑс мар, теҫҫӗ. Ҫак кунсенче шӑпах унта регион ертӳҫи Олег Николаев пулса курчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Пӑрачкавсен тата Улатӑрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Надежда Александрова корреспондент каласа кӑтартать. Ку вырӑн Раҫҫейре гипс, Европӑра ангидрит кӑларассипе чи калӑпӑшли. Минералсен пахалӑхӗ мӗнпур патшалӑх стандарчӗпе килӗшсе тӑрать. Асӑннӑ пӗрлешӗве республика правительстви экономикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ организацисен йышне кӗртнӗ. Предприятире 3 миллион ытла тонна минерал кӑларнӑ. 10 ҫул ӗҫленӗ хушӑра вӑл район бюджетне 176 миллион тенкӗ ҫурӑ налук куҫарнӑ. Предприяти хӑйӗн пӗтӗмӗшле ӗҫлев пултарулӑхӗнчен паянхи кун 30% кӑна усӑ курать. Иккӗмӗш, ҫак предприятине хамӑр Чӑваш Республикинчи ытти строительство енӗпе ӗҫлекен предприятисемпе коопераципе пӗрле ӗҫлеттерсе ярса кластерсем коопераци туса пирӗн Чӑваш Республикинче тупӑшлӑха хӑпартса вӗсен продукцине ытти регионсене сутса нумайрах пирӗн бюджета та тата ытти ҫынсене те тупӑш илме май пурри пирки каласа хӑварас килет. Паллах, пирӗн тӗп тӗллев ҫак продукцине экспорта та ҫитересси. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те эпир ҫавӑн пек продукци тума пултарсассӑн, пӗрремӗш, эпир тӗрлӗ енлӗ патшалӑх пулӑшӑвне илме пултаратпӑр. Тепӗр енчен, паллах, енчен те экспорта каякан продукци пулсассӑн, ку вӑл, паллах, питӗ паха продукци иккенне пӗлтерекен япала. Олег Николаев отряде савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа килсе ҫитрӗ. Вӑл пилӗк ачаллӑ Варава ҫемйине ҫӗнӗ ҫурт уҫҫине пачӗ. Валерийпе Елена черете тӑрсан пилӗк ҫултан ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Халӗ вӗсен 105 тӑваткал метрлӑ пысӑк та хӑтлӑ пӳрт. Вырӑн пурне те ҫитет. Ӑна хӑпартма 2 миллион та 700 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Улатӑр районӗнче 31 ҫемье ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Тепӗр 14-шӗ ҫак телейлӗ саманта кӗтеҫҫӗ. Ҫак программӑна хӑвӑрттарах пурнӑҫа кӗртсе пымалли майсем шыраса тупасси. Унсӑр пуҫне, калас пулать, пирӗн тӗрлӗ енлӗ ытти ачасем ҫине те, паллах, хамӑр шухӑша та, хамӑр ӗҫе те салатса пымалла. Ку, паллах, сираттасем ҫине. Кун пек ачасем те питӗ нумай. Эпир килес ҫула валли ҫак ачасене пулӑшас тесе 50 миллион таранччен бюджета нумайтарах укҫа хывса хӑваратпӑр. Ҫак укҫа хывса хӑварни ку икӗ тӗллев пирӗн. Пӗрремӗш тӗллев, паллах, нумайрах хамӑрӗнчен пулӑшасси. Иккӗмӗш тӗллев, Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ хушӑвӗ пур. Ҫак хушӑ тӑрӑх пирӗн пӗтӗмӗшле Раҫҫей Федерацийӗнче ҫак ачасене 5 ҫул хушшинче пӗтӗмӗшле хваттерсемпе е пурӑнмалли вырӑнсемпе тивӗҫтерсе пӗтермелле. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь ял тӑрӑхӗнче Олег Николаев пулас инвесторсемпе тӗл пулчӗ. Паян районта пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗр 5000 гектар ытла. Ҫавӑнпа та вӗсемпе усӑ курма пуҫлани ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Олег Николаев ҫавӑн пекех районти ҫын тата ҫут ҫанталӑк музейра тата ача-пӑча искусство шкулне пулса курчӗ. Вӗсенче юсав пырать. Хӗрлӗ Чутайри ӳнер шкулӗ нумай ҫул хӑйӗн кӗтесӗсӗр пулнӑ. Кӑҫал ку учреждение ача сачӗ пулнӑ ҫурта панӑ. Ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Федераци тата республика бюджечӗсенчен 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пуҫлӑха ҫӗнелнӗ классемпе паллаштарчӗҫ, ҫӗнӗ музыка инструменчӗсене кӑтартрӗҫ. Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкула та халӗ хӑнасене чӗнме намӑс мар. Ӑна та тӗпрен юсанӑ. Кӑҫал шкулта 657 ача вӗренет. Кунта социаллӑ, экономика, аграри тата универсаллӑ классем пур. Уйрӑмах шкулта «Точка роста» центрпа мӑнаҫланаҫҫӗ. 2019 ҫулта пирӗн шкулта центр «Точка роста» уҫӑлчӗ. Ҫак центрта пирӗн питӗ нумай шкул ачи ҫӳрет ҫак центра. Пӗтӗм шкулӗпех ҫӳрет тесен те йӑнӑш пулмасть. Кунта пирӗн математика, информатика урокӗсем иртеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне вырӑс чӗлхипе те, акӑлчан чӗлхипе те, биологи, хими предмечӗсене те ирттерме май пур. Учительсем савӑнсах ку центрпа усӑ кураҫҫӗ. «Точка роста» центрӑн ҫӗнӗлӗхӗсемпе Олег Николаев кӑсӑкланса паллашрӗ. Анатоми вӗренмелли хатӗрпе ӗҫлесе курчӗ. Кунтах робототехника кружокӗ аталанса пырать. Ачасем унта хапӑл тусах ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ робототехникӑпа 2 ҫул вӗренетӗп. Робототехника ман валли питӗ лайӑх кружок пулчӗ. Чи йывӑрри ман валли кунта пулчӗ роботсене пуҫтарма. Пӗтӗмӗшле шкулта 45 миллион тенкӗлӗх юсав тунӑ. Кӑҫал вара эпир 25 миллионлӑх юсав ӗҫӗсене турӑмӑр. Класра пӗтӗмпех якатса тасатрӑмӑр, майларӑмӑр, стенасене, маччасене йӗркелерӗмӗр, алӑксем улӑштартӑмӑр, электричество пӗтӗм ҫӗрте улӑштартӑмӑр тата фасад йӗркелерӗмӗр. Ҫӗнелнӗ шкулта вӗренме те, ӗҫлеме те кӑмӑллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.